In video no nainai di mokha charai 4 bosor kau kaya bo gari kasogoi khukti musul laha pong hinai o driver akholai musabani charai bo hina asem khesire thaprar kalangane bunang mani bofan nukhunoi tabo koijong nai tugunai di sobo gam sobo saya charai di saya na driver saya nai di charai to sana thakai bo thujungnani kiri akho bo mungsa sia kaya bo driver di saya na charai saya na bomo boha saya no comment khini tapalo di hambai jatoro.